Baby, ooh yeah. Tadidi ko tsika niaraka anao nilaza fa tsy ampy fangaro. Nilaza tsy nanao sipa nivolagna koa fa tsy ampisy favalo. Nivolagna anao taminah tamizigny fa anao tsy manao FB. Nefa ino make anao rô hitako mamaly MP. Tadidi ko tsika niaraka anao nilaza fa tsy ampy fangaro. Nilaza tsy nanao sipa nivolagna koa fa tsy ampisy favalo. Nivolagna anao taminah tamizigny fa anao tsy manao FB. Nefa ino make anao rô hitako mamaly MP. Ino ma zegny e? Anao fo an'igny Vao mety azoko. anao manao FB. Anao point vereny. Eza sarpiar reo namako jiaby mivolagna zaminao. Viavy ty sogna be commentaire sy be publication. Ino mahafantaranao zegny e? Eza sarpiar reo namako jiaby mivolagna zaminao. Viavy ty sogna be commentaire sy be publication. Za bebe tsy naman zegny e. Mampifo aminahy edy. Foko aminao izy ty, izy nandefany ty. Ary izy koa nalaka ty, iza koa namaly anty. Boly famatra fô anao point vert. Anao fo an'igny anao manao FB. Anao point vert. Basy kivandinao zay mamane. Ole fatratra mbola mifamatra fo. Comptez sur moi bébé. Ndao ary resaka carton rouge le raha.